nang litum berta ke piatum journalist atum ke wang apot nang litum pancuro lo pini nelikani ye ke la ke rat atum pan ke than ya pan irui baga Pherang borsing rong par polo di alang li nang litum press club ko solo ko bang so press club lo ne di fu press club a president nili long wang lo bang ini CM tuliram rong hang ke hai si nang toy si alang li wang lo la si alang li ni pan nang arju CM nili pan nang challenge lo six schedule lo puthak lam cedan ni pula la solam la sinili lam ka cedan ya panci sik lo maci sik sema ku sinili pangarju nili natupen nili arnisi dongkata ningye tanglo la bang solam ki punangya bang ala pohelo six schedule ke isia constitution la ke det ki maron la pe non elitum karbiang long ke elitum a det virbom tanglo long recap ta ke chiat man che hodai tanglo la pen council election ka pedo voter list ka selam aron ta selam hai hedet tanglo la pen ke karbi ingjermar atum ta aot kahe no akam ta claim dun tanglo la pen ke chetum si la kahe no akam ke claim se ta ke chetum phan ka pheri pen ajok council tum ta ka arrest je phan la pen hasti ki piya phan da hai he de tanglo ilitum council atum ta itum IMP MLA CMEM atum anta pheri pik lo ke chetum phan ilitum adet kibir lo kupeson te ilitum ferere dajia por lasi six schedule alam ke neli hello ke than ching ke thek the pe na jok a hok lo thana ba ve te jok ta thek the la pot masi ilitum IMLA ajahatum MAC atum anta alang litum ta ningjelo ke chengko ke six schedule ke lang ching lu le det nahi chu ching tip te det nahi so ching chi the det nahi peri chi chok che det nahi sa ur tur pine aphu hen no son nahi pula setanon ke nilitum than o phi CM tum ta non ke chini la six schedule ke lang ching lu le in cham hi la persona kam gali lage det ki maron walang litum ta chini lo mesen lo ni litum APHLC tum a success lo lage non CM ta ni litum phanang challenge hai lo late mesen alam eson bange muthe ni lige master lo per thia dang ta a satro tum ke a student tum ke a master phan aman chi PO amastor phan ke bang thek sera tum ke akeng ke ot sikar dom titi lapot nili phan CM nili keng na order nar dom nei pule nili pugali seta ka challenge po bang amastor phan ka challenge puga per theke yok ta claim ke agyan ke du tum an ke claim ke son ke la challenge le no che than nang sar po bang e chogi la son bang yok ta ning ye la ke la son jibo sa po bangke hala ahut pen ke a student atum ta Charlie o thek o phik a student dum ta thek nak ta yeplang lo la tu ke akang tu ya degree an or he dun tu eta phike la si la son hot ke student dum ta master dum men che than nang sar la son jibo sa po bangke je than tan nang che dan yang perem de sar po bangke nang ku pele sar banana point tum te po bang hala sar bang phanda yok ta pu pe de ji le pir the ta lagi la si non ke ni tum phan APHLC tum phan CM EM tum nar dom nei pulen tum puali
setan ni tung ka chinya bangke six schedule la pen constitution ke la ke lam ka chit dan ra bang audience tum nang pang nek dun soi na la puson adima bang kali ala alam kali la ke ilitum nili apraman da pu bong lo ni ke entertainment ke ni ning dok di pun lai ho alam ke lam che than na setala six schedule autonomous state alam six schedule alam constitution alam law alam ke la ke just met ke constitution la pen alam constitution bang la ke kachit dan nahi te ha parliament lo si chedani lage la pen lam chedani te parliament lo kali te state assembly lo la pen kali te council lo si chedani non ne li tungi po bang la hello lam kachit dan debate po bang ne tung ning dok de chethan ke chethan nang discussion abang e dunan discussion ji pulo tang te council long conference hall do ke di la sin ne lihala borsing rong phara ke hai phanta than nun lo da conference hall do CMEM MSC atum an hadak do et non la penili tum APHLC atum anta ake hoy atum an ke do et po hada ka che bohong nahi ka che debate nahi po ali alam le che than pe mi na pusi ni li pu du discussion nahi alam je than nahi lage mission alam lage discussion claim late da lam ke ka debate pura bang na pang nek dun soi da di hala la si pudam po nak lo seta ne li than nun lo lage che long pa je tong more juice la son che long pa je tong po mo ne tum lang dun prong po Richard Depp dun po hang dun jo po ani ngarong je pi dun po la son ke nang ni pu ne la bang ning dok dik che long pa je tong son bang ke po entertainment la ning dok dik serious alam constitution dep ki maron alam se je than ji la le kang nek soi la akam le ke do ji ma la le lai lo ni ki pu kang tung la pen rat tum anda la si ning ye tu det la tema CM me thang mata radang nu si ning ye lo la pen gar ni si borsing rong phar ke hai apana nang toy lo la po te ni li borsing rong phar ke hai bang hini alang li tum ke bang inut bang photo nang tu li dun lo inut bang borsing rong phar ke hai bang na ju lo la lo sala alang li tum ang nu si ni ning ye chot lang ratang nu ning ye det lang la si pini ratang nu ning ye ratang nu ni si ning ye lo dong ka lo ta la pu formally bang ning ye ya la sin non nang li tu mang no la bang so lam na that sixtul aputhak postame debate kali discussion pula tang ten angli to ini rapet ji la bosin angli ni discussion bang debate po bang ali discussion bang la ke ini rapet ta mi lagi mesen alam lagi Nanti la debate po long bang chetong na di debate po ni tu mu pen pulo ke che long lo pa ye tong son mu ni tum di kali ahok man kali ma di kalang di mu bihu lo te bihu aho thek long li ken January 13 14 or ni de che long lo pa ye tong di mu ni tum hang dun jo ti ti ani ngarong ji pi dun po ya tu ke BJP atum ke pupunang pan BJP CLC atum ke 60 alam ke adhas tham kare ti phul bang tham de ti puko wa ana hok on la si hala full bang alang li tum discussion long pan ye na nang pe than nang ni li tum man ta ni li tum ke thek nai lo pule ni tum kai ta pu pe ge di mujhe alam ke ho phlut bang ne li lo ke than ke cheng bang ne le lo ni tum PHLC tum si ke than cheng lo aprang ke six schedule implementation committee pu pen si cheng lo la phi ke 24 plus organization pu pen si cheng lo la pen no phi ke APHLC pu pen si cheng lo isi vet aport lo la ke than ke ni tum lo ke mane 60 dolo puthak than no kami half truth po lang oi half truth po alang li tum pu le hai full truth nang pe than nang he alang li tum ke than he ne li tum ma ne li tum ta chang li dun tu po